Muaj ib khub niam txiv nkawd sib hlub heev li, nkawd sib yuav thaum nkawd kawm ntawv tag nkawd los nyob ua ke. Nkawd ua lub neej nyob yam sov siab hlo, koj ua ib txoj hauj lwm kuv ua ib txoj hauj lwm, es txog lub caij lub nyoog mam li los sib ntsib xwb. Yog li ntawd tom qab tus niam lub cev los xeeb tub, tus txiv thiaj li tau hais rau tus niam hais tias, koj niam, yog hnub twg koj los so ces kuv tsis pub koj ua hauj lwm ntxiv lawm es kuv mam li ua los ncoog wb cov me nyuam thiab kuv mam li los ua rau koj noj lawm xwb es kuv tsis pub koj ua lawm vim kuv hlub koj heev. Tus niam nws thiaj li tau hais rau nws tus txiv hais tias, koj txiv, tsis li ntawd kuv yuav tsum nrog koj ua, es txawm hais tias kuv yuav khwv khwv los tsuas muaj kuv pab koj es ib leeg pab ib qho. Tus txiv nws thiaj rau tus niam hais tias, tsis li ntawd, kuv hlub koj heev li thiab kuv hlub wb cov me nyuam heev. Yog thaum koj tau wb tus me nyuam lawm kuv yuav tsis pub koj khwv ntxiv lawm es kuv mam li khwv rau koj noj lawm xwb. Yog li ntawd tom qab tus niam los so kuj tau ib tug me tub. Tus me tub ntawd kuj yog ib tug me tub uas ntxim hlub heev li. Tus txiv thiaj li tau tso tus niam nyob rau hauv tsev zoo li tus txiv tau hais tseg. Yog li tus txiv niaj hnub mus ua hauj lwm nyob rau sab nraud lawm cia tus niam tu vaj tu tsev thiab tu cov me nyuam ua zaub ua mov tos tus leej txiv txhua hnub rov qab los tsev xwb. Txhua hnub tus txiv tawm mus tus txiv yeej los puag cov me nyuam tag los khawm tus leej niam ib zaug tus leej txiv mam li mus ua hauj lwm. Mus li ntawd txhua txhua hnub, txhua txhua hmo tus txiv rov qab los txog tus txiv yeej hu rau tus niam ua ntej hais tias tus txiv yuav los lawm es kom ua zaub ua mov tos los yog hais tias npaj khaub ncaws los es tus txiv yuav los da dej. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo tus txiv yeej hu rau tus niam, txawm hais tias nkawd ib leeg nyob ib qho los tus txiv yeej hu xov tooj rawv nug tus niam thiab nug tus me nyuam nyob rau nram tsev tos. Lub sij hawm dhau mus zuj zus tus txiv nws los tsis raws li lub caij nyoog uas txhua txhua zaus los lawm. Tus txiv yuav los rau thaum twg los tus txiv tsis hu rau tus leej niam lawm, ho mus tsis paub rov qab los tsev, tej thaum mus ib hnub ib hmos los tsis los tsev lawm. Tus niam hais rau tus leej txiv hais tias yog vim li cas es koj tsis zoo li tus qub lawm? Los tus leej txiv hais rau tus niam hais tias kuv hauj lwm ntau ntau heev, ntu no nyob rau ntawm chaw hauj lwm muaj hauj lwm ntau heev li, yog li ntawd kuv thiaj li tsis khoom los tsev lawm xwb. Es yog tias koj noj hmo tag ces puag tus me tub es koj pw es koj txhob tos kuv, xyov kuv yuav los ntxov los lig los tsis paub. Nyob rau tus niam lub siab nws yeej mloog tau hais tias nws tus txiv lub siab hloov mus lawm tsis zoo li yav tag dhau los. Yog li ntawd, tus txiv nws los txog tsev nws saib nws tus poj niam, nws yeej tseem zoo li nws tus poj niam thaum ub yeej tsis tau hloov kiag li. Tab sis nyob rau hauv nws lub siab, nyob rau hauv nws ho muaj ib tug ntxhais teev ntawv uas niaj hnub tuaj nrog nws ua hauj lwm ua ke. Tus ntxhais ntawd lawv muab coj los nrog nws ua hauj lwm ua ke, niaj hnub do tshuaj yej rau nws haus thaum sawv ntxov, haus sov so, thiab pab nrog nws xyuas nws tej ntaub tej ntawv. Yog li ntawd, nkawd thiaj li tau muaj siab ua ke, nkawd tau pib muaj nkawd txoj kev hlub zuj zus tuaj. Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li xav hais tias koj yeej tseem yog kuv tus poj niam uas zoo li thaum ub, tab sis hauv kuv lub siab ho muaj ib tug lawm. Vim hais tias tus poj niam nyob rau nram tsev, nws lub ntsej muag ua hauj lwm nws khwv khwv, khwv khwv rau lub neej nws yuag tag, nws tsis zoo li tus thaum ub uas tseem hluas hluas es koj nyiam nyiam nws, es nkauj liab plaim nraug liab ploog ntawd lawm. Nws los tu tub tu kiv, nws lub cev laus, nws lub ntsej muag dub, nws tsis zoo li tus thaum ub lawm, nws thiaj li tsis zoo cuag li tus uas nyob rau hauv tsev hauj lwm, ntsej muag tshiab khiv, di ncauj nyias ntsais, ib ce tsw qab ntxiag, nws tsis zoo li ntawd lawm. Yog li ntawd, tus txiv nws lub siab nws thiaj li hloov mus rau tus ntxhais teev ntawv zuj zus, nws thiaj tau ua phem rau nws tus poj niam nyob rau nram tsev uas yog nws tus niam tsev. Txhua txhua hnub nws los txog tsev, nws los txog nws los puag nws tus me tub, nws tsis ua zoo rau tus niam li yav tag dhau los lawm. Tus niam lub siab yeej paub hais tias tus txiv hloov mus lawm, tab sis tus niam yeej ua zoo tas zog. Tus txiv yim ua phem ces tus niam nws yim ua zoo rau tus txiv xwb. Txhua txhua hnub tus niam yeej tseem ua hmo tos tus txiv, tus txiv nws los txog lig lig tas zog los tus niam yeej tseem ua mov tos tus txiv. Tus niam tos tsis tau ces tus niam pw ua ntej lawm xwb. Tus niam yim ua zoo ces tus txiv nws yim ntxub tus niam, nws yim rhuav nws tus poj niam lawm xwb. Lub sij hawm tsaus ntuj lam pw ua ke, ib leeg yeej tig rau ib sab, nyias nrog nyias kua muag. Tus txiv mus ntsia nkawd daim duab uas thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab nkawd muab cia rau hauv txaj, nkawd ntxuav coj los cia rau hauv txaj. Ntsia daim duab ntawd thaum twg ces zoo nkaus li lub siab nws yeej ua tsis tau ib siab li. Tab sis nyob rau hauv lub siab yuav tsum tau txiav txim siab vim hais tias kuv muaj ib tug hluas nkauj tshiab uas nyob rau hauv kuv tsev hauj lwm lawm, yog li ntawd kuv yuav tsum tau txiav txim siab kuv lub siab kom tau. Thiaj li muab daim duab ntawd ntxeev nyob rau sab tod es kom txhua txhua hmo los txhob pom lawm es thiaj li ua tau ib siab. Nyob rau tus niam lub siab nws yeej xav hais tias txawm hais tias kuv ua zoo rau koj es koj tsis pom kuv txoj kev zoo, koj yuav hloov li no mus kom txog ntua hnub wb lub neej tawg los tsis ua li cas. Yam tsawg kawg kuv yuav tsum ua kom zoo tshaj plaws rau koj, es tom qab txawm hais tias koj lub siab nws tsis tig lawm los lawm los kuv thiaj li tsis muaj lo lus khuam siab hais tias vim thaum ntawd kuv twb tsis ua tau zoo rau koj kiag li es ntshe koj thiaj tu siab. Tus niam nws yeej cuab tib ua zoo rau tus txiv heev li, tab sis nws yim ua zoo ces tus txiv nws yim ntxub tus niam xwb. Txhua txhua hmo tus niam ua zaub ua mov tos los tus txiv yeej tsis kam noj. Ntxhua khaub ncaws los tus txiv yeej tsis muab nws cov khaub ncaws rau nws tus poj niam ntxhua li. Nws tej zaub tej mov los nws tsis kam noj li. Yog li ntawd nws mam li mus noj nws tus ntxhais teev ntawd cov mov uas tus ntxhais ntawd nqa tuaj thiab mus haus nws khob tshuaj yej thaum sawv ntxov nyob pem chaw hauj lwm xwb. Yog li ntawd lub sij hawm dhau mus zuj zus, tus niam nws muaj txoj kev nyuaj siab heev li rau nws lub neej rau nws tus txiv, vim tias nws tus txiv tau ntxeev siab rau nkawd lub neej thiab tau ntxeev siab rau nws lawm. Nws nyuaj siab heev li, nws lub ntsej muag daj tag, nws daj ntseg heev, nws yuag tag tsis pom qab yuav coj mus tham qhia rau ib leej twg hais tias kuv nyuaj siab npaum li cas es kuv tus txiv nws ua li no rau kuv, es chim kuv lub siab npaum li cas. Txawm tias nws yuav chim npaum li cas los nws twb tsis coj mus hais rau lwm tus sab nraud li, nws muab khaws cia rau nws lub siab, es nws mam li kho nws tus txiv xwb, es nws txoj kev uas nws yuav los pab tau ces yog nws tas zog es ua zoo zuj zus thiab ua kom zoo tshaj plaws rau nws tus txiv lawm xwb seb puas yuav tig tau nws tus txiv lub siab. Tab sis txhua txhua yam yeej tig tsis tau tus txiv lub siab rov qab los li lawm. Tus txiv thiab tus ntxhais teev ntawd nkawd tau nyob ua ke, ua hauj lwm txhua txhua hnub txhua txhua hmo ua ke, yog li ntawd nkawd txoj kev hlub ntev zuj zus thiaj li npog tsis tau lawm thiab. Tus ntxhais teev ntawd nws thiaj li tau thov tus txiv hais tias, wb sib paub los ntev heev lawm, kuv tsis xav kom wb puas koob puas npe, yog li ntawd koj puas kam nrauj koj tus poj niam nram tsev es kuv yuav los nrog koj nyob, tsam ib hnub twg kuv niam kuv txiv lawv tsis zoo siab rau kuv thiab koj wb. Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li tau hais rau tus ntxhais teev ntawd hais tias, thov koj muaj sij hawm rau kuv li ib lub hlis, kuv mus nrauj kuv tus poj niam nram tsev puas tau, vim hais tias yog tias kuv yuav nrauj tam sim no ntshe nws yuav tsis yooj yim li qhov kuv xav, es yog li ntawd muaj lub sij hawm ib lub hlis rau kuv mus nrauj kuv poj niam, kuv mam li tuaj yuav koj tom qab kuv nrauj kuv tus poj niam tag. Yog li ntawd tus ntxhais teev ntawd nws thiaj li tau hais rau tus txiv hais tias, ua li, kuv mam li ua li koj hais, kuv mam li tos ib lub hlis tom qab wb mam li los nyob ua ke, thaum ntawd kuv yeej tsis xav li cas. Yog li ntawd hnub ntawd tus txiv nws los txog tsev, nws los txog nws yeej tsis ntsia nws tus poj niam li. Nws los zaum nyob rau ntawm rooj, tus poj niam nqa cov zaub cov mov coj los rau ntawm rooj hais tias, yog vim li cas koj tsis noj, es thib no kuv nqa los ntawm rooj no coj los rau koj noj, es tau ntev heev li koj twb tsis tau noj kuv cov zaub cov mov lawm, es hnub no kuv thiaj li ua qhov no tos koj los noj. Tab sis tus txiv nws twb tsis ntsia nws tus poj niam cov zaub cov mov xyov yog nws ua dab tsi li. Hauv tus poj niam lub siab ces tu siab twj ywm tsis hais ib lo lus tawm, tab sis yeej tu siab nrho hais tias ua cas kuv tus txiv ib txhis nws tsis zoo li no. Tus txiv nws xav tsa lub ncauj hais rau tus niam heev li hais tias kom nkawd tso tseg txij no los nws tsis kam yuav hais li cas rau nws tus poj niam, vim hais tias yog nws hais tawm lawm ntshe nws tus poj niam yuav tu siab rau nws heev li. Es yog li ntawd nws yuav tsum xav seb yuav hais li cas rau nws tus poj niam. Tab sis txawm li cas los ntshe yuav tau txiav txim siab hais kiag rau. Hauv tus poj niam lub siab nws yeej xav hais tias, kuv yeej paub hais tias koj yuav hais dab tsi rau kuv lawm, tab sis kuv tsis xav kom koj muab nws hais tawm. Es cia kuv mus ntawm koj mus es kuv txhob nrog koj nyob es koj thiaj li tsis hais tawm rau kuv. Yog li ntawd tus poj niam nws thiaj li tawm plaws txav ntawm lub rooj ntawd los mus. Tus txiv nws thiaj li tau khawm nkaus tus niam sab caj npab. Tus txiv hais tias, Koj txhob maj mus es kuv nrog koj tham tso. Tus niam lub siab poob nthav, nws yeej paub hais tias tus txiv yuav hais dab tsi lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau tswj nws tus kheej zoo zoo mloog tus txiv tham. Tus txiv nws thiaj li tau hais rau tus niam hais tias, Koj niam, kuv yeej paub hais tias wb lub neej mus tsis kawg lawm, wb lam nyob ua ke xwb twb tsis sov siab. Es yog li ntawd hnub no wb sib nrauj es koj puas kam? Tus niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yeej yuav muaj hnub no los ntev heev lawm, tab sis kuv paub hais tias kuv ua ib puas tsav yam los ntshe yuav tsis zoo dab tsi lawm. Ces hnub no kuv los yeej pom zoo ib yam li koj hais thiab, tab sis kuv thov koj es muab lub sij hawm rau kuv li ib lub hlis, es kuv thov koj rov qab los ua zoo rau kuv li yav puag thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab es koj puas kam? Tom qab ntawd kuv cog lus rau koj hais tias kuv mam li kam nrauj koj, es koj tsis nrauj kuv los kuv mam li tawm mus, es koj puas kam? Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li tau hais tias, Kuv kam kawg, tsuas yog hais tias wb sib nrauj xwb. Vim tias tus txiv nws tsis xav kom nws tus ntxhais teev ntawv tos ntev ntev. Ces yog li ntawd tus txiv nws thiaj li tau ua li no txhawm rau ua rau nws tus poj niam ib zaug ntxiv, thiab txhawm rau nws tus ntxhais teev ntawv nkawd txoj kev hlub, thiab txhawm rau nws tus poj niam nkawd txoj kev hlub ib zaug thiab. Yog li ntawd tom qab uas nkawd tau los noj pluas hmo ntawd tag ua ke, nkawd thiaj li tau rov qab los nyob ua ke sov siab hlo li thaum ub nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab. Tab sis txhua yam yog nkawd ua raws li lus cog tseg, es nkawd ua rau nkawd tus me tub tau muaj txoj kev sov siab, es tus txiv nws coj los ua ib qho chaw sov siab heev li rau nws tus poj niam. Nws tau hlub nws tus poj niam zoo yam li nkawd nyuam qhuav sib yuav thawj thawj lub hli thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ntawd. Tus txiv nws yeej nqa tus niam mus pw txhua txhua hmo zoo li thaum ntawd, tab sis txawm hais tias nws ua zoo npaum li cas los nyob rau hauv lub siab, ces nws yog ib lo lus cog tseg es txog lub caij lub nyoog ces ntshe nyias yuav tau mus nyias lawm tiag. Yog li ntawd hmo uas kawg nkaus tom qab ib lub hlis ntawd, tus txiv nws thiaj li tau xav rau nws lub siab hais tias, tam sim no, hmo no nws yog hmo kawg nkaus lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsum tau muab koj saib tseeb tseeb nyob rau kuv lub xub ntiag, es kuv yuav muab koj zwm cia tom qab tsam ib pliag koj mus nyob rau lwm tus lub xub ntiag lawm kuv yuav tsis pom koj lub ntsej muag thiab yuav tsis tau nyob rau hauv koj lub xub ntiag zoo li hmo no ntxiv lawm. Tus txiv nws saib tseeb tseeb nws tus poj niam lub ntsej muag, ua cas nws tus poj niam khwv khwv thiab nyuaj siab heev li, nws tus poj niam yuag tag li lawm. Tab sis txawm li cas los koj lub ntsej muag yeej tseem luag ntxhi thiab zoo nkauj li puag thaum ub kuv nyuam qhuav yuav koj peb tag kis, es koj yeej tseem yog kuv tus niam tsev. Es yog vim li cas kuv ho muaj lub siab phem ua li no rau koj? Es yog hais tias kuv rov qab thov txim dua es koj puas kam lawm, es koj puas yuav zam txim tau rau kuv lawm? Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li tso tus niam pw nyob rau hauv txaj. Tus txiv hnub ntawd tus txiv mus hauj lwm lawm. Hnub ntawd tus txiv nws yeej txiav txim siab hais tias nws yuav rov qab los hlub nws tus poj niam dua, vim hais tias nws hlub nws tus poj niam heev li. Yog hais tias nws ua li no ntshe nws tus tub yuav tu siab heev rau nws, thiab nws tus poj niam yuav tu siab heev rau nws li. Vim hais tias txawm li cas los nws twb yuav nws tus poj niam lub cev twb los laus tag rau nws. Qhov nws phem tag li no vim yog nws los yuav kuv es kuv tsis hlub nws es nws thiaj li phem tag li no lawm thiab. Ces txawm li cas los nws yeej yog kuv tus poj niam, yeej yog kuv txoj sia, ces kuv yuav rov qab los hlub nws. Kuv mus yuav lwm tus sab nraud los ntshe yuav tsis cuag kuv tus poj niam lawm. Yog li ntawd nws yeej txiav txim siab hais tias hnub ntawd nws yuav mus txiav txim rau nws tus ntxhais teev ntawv es kom nkawd txhob sib yuav vim tias nws tso tsis tau nws tus poj niam tseg. Hnub ntawd nws tus ntxhais teev ntawv tuaj ua hauj lwm, nws thiaj li tau hais rau nws tus ntxhais teev ntawv hais tias, thov txim vim kuv tso tsis tau kuv poj niam tseg, kuv hlub kuv poj niam heev li. Txawm hais tias kuv yuav tau koj mus los ntshe kuv yuav hlub kuv tus me nyuam heev li, vim hais tias koj tsis yog nws niam ces ntshe nws yuav tu siab rau kuv heev li, ces thaum no kuv yuav hlub nws heev kuv yuav ua tsis tau. Es koj tseem yog tus neeg hluas, koj mam li mus nrhiav lwm tus uas hlub hlub koj. Yog li ntawd tus ntxhais teev ntawv nws tu siab heev li, nws thiaj li tau npuaj kiag tus txiv sab plhu, nws thiaj li tau tawm plaws hauv lub tsev hauj lwm ntawd mus, vim tias tsis xav pom txog tus txiv ntawd lub ntsej muag ib zaug ntxiv lawm. Hnub ntawd tus txiv nws los ua hauj lwm los txog ntxov heev li. Nws los txog tsev nws saib tom tus tub chav, tus tub tseem pw nyob rau tod twb tsis tau sawv. Lub tsev txias to xwb cas tsis pom tus niam nyob rau qhov twg, thiaj li nkag mus rau hauv txaj mus saib tus niam tseem tsis tau sawv, tseem pw nyob rau hauv. Tus txiv nws vam hais tias nws mus txog hauv yog tus niam nti es ua lub ntsej muag luag ntxhi, ces tus txiv yuav mus puag kiag tus niam, hais rau tus niam hais tias, kuv thov txim, kuv ua yuam kev lawm, kuv yuav hlub koj tshaj qub, yuav tsis pub koj tu siab zaug ntxiv lawm. Hauv tus txiv lub siab nws yeej xav los hais lo lus thov txim nyob rau zaum no, nws yeej npaj nws lub siab tag nrho los hais lo lus zoo rau tus poj niam. Thaum nws los txog rau hauv nkawd lub chav txaj, nws mus saib nws tus poj niam tseem tsis tau sawv, nws thiaj li mus muab nws tus poj niam tsa es yuav hais lus zoo zoo rau. Hais lus zoo zoo tsa tus poj niam ua cas tsis hnov lawm, mam li muab saib twb tsis ua pa lawm, muab diaj sab tod los tsis ua pa, mam li saib ua cas lub plawv twb tsis dhia lawm. Tus txiv nws mob siab heev li, nws tau qw nrov heev nyob rau hauv nkawd chav txaj, nws tu siab tshaj plaws thaum uas nws rov qab los hais lo lus thov txim rau nws tus poj niam es nws tus poj niam twb tau tag sim neej lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm nkawd lub txaj kuj muaj ib phau ntawv thiab nrog rau ib daim ntawv nrauj nyob rau ntawd, thiab nrog rau nkawd daim duab uas thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab es nkawd muab thaij cia rau hauv txaj ntawd. Nyob rau hauv daim ntawv nws kuj tau sau hais tias, ua tsaug os me koj txiv, tom qab uas koj tau los nyeem kuv tsab ntawv no lawm ces kuv txoj sia twb tu lawm nawb mog. Ntshe kuv yuav tos tsis tau thaum tsaus ntuj uas koj los tsev lawm, es kuv txoj sia yuav tuag ua ntej lawm nawb mog. Kws kho mob hais rau kuv hais tias kuv txoj sia tsuas yog nyob tau rau lub hli lawm xwb, ntshe kuv yuav tau tag lub neej txoj sia lawm. Tab sis ua tsaug rau lub ntuj uas kuv tseem nyob tau yim lub hli, muaj lub sij hawm ob lub hlis los nrog rau kuv ob txiv tub neb nyob, thiab kuj ua tsaug rau koj uas koj tseem tau ua li lus cog tseg es koj los muab ib lub hlis rau kuv es hlub kuv li thaum wb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab. Vim hais tias kuv xav kom wb tus me tub nws pom hais tias koj yeej hlub hlub kuv txog ntua hnub kuv txoj sia tu, es kuv tsis xav kom kuv tus me tub nws muaj txoj kev tu siab hais tias koj ua phem rau kuv es nws thiaj li tsis muaj txoj kev tu siab rau koj. Es ua tsaug nawb mog, yog fab lwm tiam muaj tiag, thov kom wb los ua txij ua nkawm dua, es thov kom wb los sib sib hlub es txhob zoo li tiam no lawm nawb mog kuv me koj txiv. Thaum no kuv mam li xav tau ces kuv tus poj niam, koj yog tus neeg ntsuag kub uas nyob rau ntawm kuv lub tsev uas koj tau ploj mus lawm. Kuv yeej huav tsis tau koj cia zoo yam li tus dej ntws es kuv niam mus puag nkaus los niam puag tau kuv lawm xwb es dej niam tshau tag tsis tshuav ib yam dab tsi lawm. Es kuv hlub koj npaum li twg los ntshe yuav tsis zoo li yav tag dhau los lawm. Es kuv yuav khuv xim koj mus tag nrho kuv ib sim neej os kuv tus me niam tsev siab zoo. Yog li ntawd zaj neej neeg los yog zaj dab neeg ntawm no kuv pom tau hais tias nws yog ib txoj kev kawm rau peb sawv daws, peb tau paub thiab tau pom ntau tsav ntau yam heev li. Nyob rau peb txheej niam no tam sim no peb lub neej nws tab tom zoo li no, vim hais tias lub sij hawm, lub caij nyoog thiab sawv daws nws hloov mus raws zuj zus li teb li chaw. Yog li ntawd peb lub neej tam sim no nws zoo li ib khub niam txiv ntawm no yog feem coob. Yog li ntawd tam sim no yog hais tias koj lub neej nws zoo lawm koj yuav tsum hlub koj tus hauv tsev, koj txhob mus hlub lwm tus sab nraud tshaj koj tus hauv tsev. Txawm hais tias koj yuav mus hlub lwm tus sab nraud tshaj los yeej tsis cuag li koj niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog lawm. Ho nyob rau ntawm peb cov niam tsev kuv pom tau hais tias ua li tus niam tsev ntawm no nws yeej yog lawm. Txawm hais tias lawv tsis hlub koj los koj kav tsij ua zoo rau lawv. Txawm hais tias tom qab lawv yuav tso koj tseg los yam tsawg kawg koj twb ua tau ib los ib yam uas zoo heev rau koj tus txiv, rau koj lub neej, ces txawm li cas los koj yuav tsis muaj qhov khuv xim lawm. Es yog hais tias peb lub neej tam sim no tab tom nyob zoo li no, thov kom peb hlub hlub peb tus poj niam, peb hlub hlub peb tus txiv, es txhob cia lig koj mam li khuv xim, thaum ntawd nws yuav tig tsis tau rov qab lawm nawb mog.